Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 10 tarík Októbor 2025, cúkkurbaror hóbor. ARC News hóboror surki. Larái sára dec nofa hoi elan Rohingyar. Turki Bangladec mocora Rohingyar hálot. Doin Koriyattún soil modot goijjé Rohingyalla. Israel Hamas razi rabbot óiye hoi elan Amerikar. Malaysiar hókumotor zimmadaror sófor Naypyidot. Mog bagi ókkolor torofóttun gorér kucíc oinno dhail loi fúañti ham goríbar. Bormar decór Champinet hámela militrir. Hóboror tofsil. Lamba thaim foijjonto Arkanor wotoni decítta Rohingya musolmanoré Bormar hókumotor torofóttun koum hótom karwai jenosaid gorí aiyédde yíanoddó ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor torofóttun Rohingyar uore ocánti perecani ókkol diyóre aiyédde, iínor bisar dec duniyar hañsé Rohingyar torofóttun diyóre aiyédde asé. Honó torika loiyóre Rohingyar bisar dec duniyar torofóttun gorí zadde nái, sóiyi torof loi Rohingyalla buliyóre dec duniyaye ham gorí zadde yó nái de yíanoré kemot asé de Rohingyar murubbi ókkolor torofóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Rohingya hoóde koum íba jenosaid háiye de uggúa koum, dec duniyar hañsé cántir torof loi Rohingyaye bisar diyé de asé. Dec duniyaye Rohingyar bisar gorí dibo hoi hoiyóre aij foijjonto honó torika loiyóre Rohingyalla ekkán ham gorí aiccé de nái. E hotálla jáhaz sára honódin nizor Arkanoré Rohingyaye saibo de yíanor acá yó nái hoiyóre yó kemot asé de murubbi ókkolóddo Mong Soidullar torofóttuno elan gorí aiccé de yíanoré dahá giyé. Hás gorí nizor koumottún ettefak óiyoré nizor decólla, nizor Arkanolla buli, nizor koumolla buliyóre ham gorí za foribó. Zeduggún Rohingyar torofóttun hátiyar dóijje de dhái asé, beggún ettefak óiyoré ek sullukor sáte abas tulí laráir mazé, lamonor mazé becá fáida óibo hoiyóre yó kemot asé de murubbi ókkolor torofóttun elan gorí aiyédde yó asé. Bout bosór foijjonto duniyar uzu sai táikki honó torika loiyóre bisar gorédde dahá no za. E hotálla ehónor thaimot añárattún fóros ói giyói. Zoldittú zoldi nizor hók nizottú lonnán en hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye de Rohingya riport. 7 tarík Októbor 2025-or hálotor mazé Bangladecór Dhákar mazé Bangladecór bidec wozir Muhammod Tohid Husén loiyóre Turkir bidec wozir loiyóre mocra gorí aiccé de íbar mazé Rohingyar wafisir mamalar babote duniyan decé mocra gorí aiccé de yó asé. Hár thaimor mazé Turkir torofóttun Rohingyalla buli modot gorí zaibo de yíanoré yó Turkir bidec wozir Kincir torofóttun elan gorí aiccé de yíanoddó 2007-or lótiyoré Rohingya musolmanolla buliyóre Turkir torofóttun dabai ókkol, hána ókkol, tákibar bebosta ókkoló gorí diyé de yíanoré yó Turkir torofóttun elan gorí aiccé de yíanoddó hár thaimor mazé Rohingyar fúañti tákiyoré ham gorí zaibo hoiyé de yíanolla Bangladecór torofóttun Turkiré cúkuriya adai gorí aiccé de yó asé. Lamba thaim foijjonto perecanit asé de Rohingyar fúañti Turki loiyóre Bangladec loiyóre mocra goijjé de íbar mazé Turkiye Rohingyalla modot gorí zaibo de yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye de Turki Bangladec riport. Bangladec Kos Bazarot asé de Rohingya musolman ókkololla buliyóre Doin Koriyar torofóttun 20,000 thoin soiloré diyé de yíanoré Doin Koriyar hókumotor zimmadaror Facebook peicottún lekí aiccé de yó asé. Rohingyalla 20,000 thon foijjonto soil diyé de índin WFP-r maiddóme maincóre di zaibo de yíanoré yó elan gorí aiccé de yó asé. Doin Koriyat asé de zimmadar ókkolor mocra loiyóre Rohingyalla buli soilín modot goijjé de yíanoré yó elan gorí aiccé de yíanoddó Bangladecór embaisi asé de Muhammod Tarizul Islamor torofóttuno becá cúkuriya adai gorí aiccé de yíanoddó hár thaimor mazé Doin Koriyar torofóttun Rohingyalla buliyóre modot ókkol gorí zadde yíanolla buliyóre yó Doin Koriyar hókumotoré Bangladecór torofóttun becá-becí cúkuriya adai gorí aiccé de yíanoddó Rohingyar wafisir mamalar babote yó dec duniyai loi ham gorí zaibolla buliyóre Dón Koriyar hañsé yó Bangladece elan gorí aiccé dé yíanot dó ze solgín aiccé sol ín Bangladecót foóñiccé gái ehónor thaimor mazé kissú thaimor bútore WFP r maiddóme sol ínoré kemor Rohingya ókkolóre di zaibou de yiánoré yó elan gorí aiccé de yó asé. Hás gorí dec duniyair torfóttun Rohingyalla modot gorá homai félaiyé de yiánolla perecani zahér goríyoré Dón Koriyar torfóttun Rohingyalla 20,000 thoin soil diyé de yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye de Mondu Daily News report. Israil loiyóre Hamas loiyóre foóila baror loráir bondó goríbar babote razi rabbot óiye de yiánoré Amerikar President Donald Trumpor torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. 2 bosóror uore ódde Israil loiyóre Hamas loiyóre bodda loráir ókkol óiyoré aiyér de asé. Ehónor thaimor mazé kessú decór mocra loiyóre Ijiptor mazé Amerikar President Donald Trump foóñsi baade Israilor torfóttuno Netanyahur manúic dakaiyé, Hamasor torfóttuno Hamasor zimmadar ókkolóre Ijiptot dakai baade dunúa dhaáiyoré milai diyé de yiánoré Amerikar President Donald Trumpor torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Israilor torfóttun Gazar mazé ar no maribólla buliyóre dó Hamasor torfóttun dóijje de Israili maincóre eri dibolla dó Israile dóijje de Folostinor maincóre yó eri dibolla buliyóre tarár torfóttun razi rabbot óiyoré aiccé de yiánot dó duniyan decór manúic becá kúci óiye de loráir bondó gorí faijjé de yiánolla lamba thaim foijjonto becá perecani ókkol óiyoré aiccé. Yián ekkán fura duniyair musolmanor kúcir hóbor de yiánoré yó hóbor ókkolót lekí aiyér de yó asé. Amerikar President Donald Trumpor mocra loiyóre loráir yián bondó óiye, honó torika loi ar loráir noóibolla buliyóre yó duniyan decór hañsé elan gorí aiccé de yiánot dó duní decé sáin goríyoré razi rabbot óiye de yiánoré yó elan gorí aiccé de yiánot dó Folostinor mazé malfottor ókkol modot ókkol foóñsaibar babote yó báfa sinta ókkol gorí aiccé de yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye de Amerikar President report. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor bidec wazir Datuk Seri torfóttun 9 tarikor biínnar thaimor mazé Naypyidaw mazé sófor óiye de yiánoré Malaysiar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Malaysiar zobinottún Naypyidaw mazé foóñsi baade militari zimmadar Min Aung Hlaing loiyóre mocra gorí aiccé de íba mazé Bormat elekcon óibo hoddé íbar babote mocra ókkol gorí aiccé de yiánot dó hár thaimor mazé Malaysiar dó ASEAN dec ókkolor torfóttun Bormar uzu suk di ham gorí zaibo de yiánoré Malaysiar bidec waziror torfóttun Min Aung Hlaingor hañsé elan gorí aiccé de yó asé. Lamba thaim foijjonto decór bútore ocánti ókkol soli aiyér de iínoré bondó goríbolla buliyóre dó decór bútore cánti óibolla buliyóre dó hátiyari dhaái asé de iín beggúnoré milai dibolla buliyóre dó siyasi parti ókkol asé de iínor babote yó Malaysia loiyóre Min Aung Hlaing loiyóre Naypyidaw zobinor uore mocra goríyoré aiccé. Yián óiye de Naypyidaw report. Arkanor raijjot asé de Mog bagi ókkolor torfóttun ehónor thaimor mazé bosóri bosór dhaái ókkol bani baniyóre oinno dhaáiyor modot loiyóre tarár torfóttun ham ókkol becá gorí aiyér de yiánoré dahá zadde yó asé. Mog bagir torfóttun PDF húdunore banaiyóre ehónor thaimor mazé zaga zaga militari ókkol loiyóre hámla goríbolla toiyari ókkol gorédde yiánot dó Rohingyar hátiyari dhaáil loiyóre Mog bagiye Mondu elahat nofaredde yiánolla buliyóre Mog bagi ókkol oinno oinno zagat zaiyóre Bormat asé de oinno hátiyari dhaáiyoré yó dawot diyóre Mog bagir fúañti ham goríbolla buliyóre kucíc ókkol gorí aiyér de endilla hóbor ókkol neeliyóre aiyér de yó asé. Mog bagi ókkolor torfóttun zaga zaga Bormar decór mazé sófor óiyoré oinno hátiyari dhaáiyottún modot ókkol tuadde yiánot dó PDF banadde éçe cúde Mog bagi cámil asé dé noó, oinno oinno dhaáiyor gurúfor manúic ó cámil asé dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye de One Nation News report. Bormar decór Cán Penet asé dé Mindung cóoror decítta táke dé fara diyánor mazé militeri torfóttun Oktoboror 8 tarík házinar thaimor mazé hámla goijjé dé íbar mazé decíttar mootor dóu gáiliyé dé yiánoré elan gorí aiccé dé yó asé. Decíttar eskulot foijjonto militeri torfóttun hámla ókkol barbar gorí aiyér dé ibár mazé decíttar lustan ódde yiánoré yó NUG r PDF or torfóttuno elan gorí aiyér dé yó asé. Becá-becí Bormar decót eskulla fuaindór moot ódde yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé Western News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.